Кӑҫал ҫураки ир пуҫланчӗ. Хальхинче пӑрачкавсем малтисем пулчӗҫ. Никулинский хуҫалӑх тата Васильев фермер урпа акнӑ. Ҫакна вӗсем 50 гектар ытла лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ытти районсенче те ака ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ытларах маларах ӗнтӗ кӑнтӑр районӗсенче, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенче, Комсомольски районӗсенче. Тата мӗн каласа хӑварас пулать, паянхи кун вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе вӑрлӑх ҫителӗклӗ республикӑра, вӗсенчен 93% паянхи кун кондициллӗ вӑрлӑх ҫитес вӑхӑтра 100% ҫитермелле. Пӗлтӗр вара ҫуракие ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫеҫ тухнӑччӗ. Кӑҫал тепӗр уйрӑмлӑх та пулма пултарать. Хӗлле юр сахалли ҫуракие кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хистет. Ҫӗртен юр сахалтарах, ҫавӑнпа кӗске вӑхӑт хушшинче пӗтӗм районта эпир ӗнтӗ сӗнетпӗр 12-14 кун хушшинче ака ӗҫӗсене пӗтермелле тесе. Кам маларах акса ӗлкӗрет, ҫавӑн тупӑшӗ те ытларах пулассине пурте ӑнланаҫҫӗ паянхи кун. Туллин илсен Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем ака ӗҫӗсене кӑҫал йывӑр ҫул пулсан та эпир ӗнтӗ пурте калатпӑр, в режиме повышенной готовности ӗҫлетпӗр те ҫак коронавируса пула ку ӗҫлемелле маррине пӗлтермест. Пӗтӗм ял хуҫалӑх предприятийӗ паянхи кун хӑйсен планӗпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлемелле те. Унсӑр пуҫне пӗтӗм запчасть сутакан магазинсем, удобрени, тӗрлӗ хими сутакан магазинсем пурте ҫурхи ӗҫсем вӑхӑтӗнче ӗҫлеҫ. Ҫав вӑхӑтрах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене имҫамлаҫҫӗ. Ку ӗҫе 10 районта йӗркеленӗ. 1400 ытла тонна вӑрлӑх хатӗр. Куҫлантарма 210 тонна ҫӗрулми хатӗрленӗ. Ҫуркунне ҫитсен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен пӗр вӑхӑтра темиҫе ӗҫ тумалла. Ҫак тапхӑрта республикӑра кӗрхисене те апатлантараҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 40 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗрпӳ районӗсенче кӗрхисене 70% ытла пулӑхлатнӑ. 15 районта нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ.